jotono phung kaham. Tini khe manwi song kisa late wng thangkha. Tabuk khe baji tongo phungni 11ta, hinkhe mai si chaya kho, hinkhe phungo khe kisa tini tiffin rok khaikha, aboni mai rok chaliya. Hinkhe omo khe nokni tha, ari uni songjak, oro khe mui masing mosdeng, oro khe thaipung kosoi, mui masing rwnai gurok. Hinkhe guys, omo tinini ani phungni chamung. Omo khe kisa eko ani malik rokno mui rohornai gudok bai mosdeng. Ani mosdeng nugui nani khe khwktwi se nokhorwi tong sio guys, hinkhe yang khe gudok. Omo khe miya horni sobji, miya tongo thamui. Tabuk khe chaga na besi kok saliya, hinkhe oro ani bwsa bai kwnwi ma chao ang khai. Bwsano ba nogin ma chario, abo bagwi kono hari mai kisa kwbang khe khurui no mai rok nai chani selo ang khai. Guys, ani mosdeng nugui nang khe khwktwi nokhorma mawui nokha tei besi kok saliya chaina gana. Logi kwrwijak ani papa ni dol hinkhe ang nwng kono hari thwngwi ma tonglaijak kha dibor hinya sal hinya. Tabuk khe kono hari boni pini mane ani malik jwngmani bwsajwkni laptop ekherwi tongphaio ani bwsano hari bo. Nogo tei thanan soya rwng rwngwi mana phaiya ang hinkhe. Ani kake awang khaimani suji. Sabai mani gorom gorom. Sairi kaham jotono thangwi tonglaio kisa gurina bagwi. Obsor ni din kisa misa gurina ang nang life o. Tei sok pai laha chini gurijaknai jaga o. Tabuk khe hapwi tongo bisingo. Hingke guys, sabo sabo park no sini comment khai sadi, ang hingke park ni mung saliya, kha khaio joto no sino na hinwi, hingke o jaga ni khas khainai o park ni borok no besi akorson khainai manwi hingke omo, tamo hinmano abo bang saimaya mung sabai di comment khai. Hingke ang tabuk o jaga kaisa twi khe nai tongo. Hingke guys, tini khe Sunday, hingke tini khe ani bwsano twi phaikha ani nok ganani chikonsa park o, hingke o park famous no, hingke park ni mung khe ang saliya, comment khai sadi, hingke Sunday ni din ba kisa guri gano, sak rok no kisa nora chora khlai ano, kisa thanda hawa chawa ano, berai ano hinwi nokhorwi phaijak nok ni, tini hingke o park ni chikonsa vlog no norok bai share khainai, paiya sak nai tongdi, gurugwi phunuk ano o park no. Actually guys, ang ani bwsano hachi khusi khai torinai hinwi nai, mane kisa bono anondo upobhog khlaina bagwi park rogo twlangwi thangjago ta, hinkhe joto park ek ya, hinkhe baksa baksa park tongo besi no hamya, hinkhe town ni, hinkhe ang khe tini town no gurugwi tongo, hinkhe mo town ni o park motamuti gaham no tola twi, hinkhe saka rogo teibo gurui naijaknai tongo, hinkhe ayang saka twi hinkhe ang gurugwi phunukliya, tangwi hinkhe mobile rogo nukjak kisa hamya rogo. Omo hai khoroknwi khoroknwi achugwi tongo, hinkhe abtwi hai drisyo rok cheraini bwskang rogo kwlaima chaya ta, hinkhe abagwi tola simi tongkha ang, hinkhe town ni park rok hinkhe joto park o no abo hai nugo, but Rabindra Kanan Park tei o park o kisa gurugwi nai mano chwng family rok bai, bwsa bwtwi no twinai ta, hinkhe naidi, wansa rok bahai khe thas thas khe borokni bwsa bwtwi no twi guruk, logi logi twi guruk ta. Actually guys, chini cherai rok no chwng logi logi no twi gurina nango, hasi khusi anondo khai tonina nango ta, hinkhe borok bohrok twi gurukya hinkhe dol rok bai gurina muchungjak, abagwi cherai ni thakano logi logi twi guri man chajak, hinkhe baksa baksa cherai rok tongo, tongthok chathok khaina bagwi dol bai thango, baya bondhu bai thango, buma buphano logi maya wngmani bagwi borok thango hinwi ang kha khai ta, hinkhe abagwi ang uansukgo ani bwsano ang logi logi twi gurunani bagwi, abagwi twi gurugo, jate boni kunu friend rok nangya twi bo abo hai friend rok bai gurunai hinwi uansukya twi. Hinkhe wansa rokni sikha no hinkhe ang mane jebagwi borok parwarish ri ang belai no chajago. Wansa rokni bwsa bwtwi rok motamuti kok bo khwnamani nugo ta ang. Baksa borok chajakya phano wngmano, wansa rokno bolai sawi haiya. Mane ang ja nukmani ta, wansa rokni bwsa bwtwi rok khas khai Tiprasa rokni theka kok khwnao, mane kok rok bo khub thas thas khe no sao, hinkhe ang bo abtwi haino try khai naio jate ani bwsa ani kok rok khwnai tongnai twi, bini logi logi mane ang jate bono friend babinai twi bini bwkhani joto kok ano share khainai twi, hinkhe abo bagwi no ang je mansak ani bwsano hasi khusi khai tonina mane try khaio. Yang yang twi gurugo, boni friend hai khe bobai thwngo, bono twi gurugo, hinkhe abo bagwi no ang park rogo besi thangjago, ani bwsano tlang tlangwi, but joto park ang juichajakya, hinkhe o jaga o, o park kisa mota moti juichao, hinkhe tei Rabindra Kanan park kisa juichao, family rok twi gurugwi mano, tei rok hinkhe ekdom hamya hamya mang logi logi achugwi tonglaio, mane jora jora khai, hinkhe abtwi hai nukha khe belai thamchikao park borokni ahai ahai. Hamya khai achugwi tongna bagwi da borokni bwkhani korok salaina bagwi da swnam khana na cherai rokno family rokno twi gurukna bagwi swnam khana saimaya hinkhe thwngjaknai manwi rok joto mane park rogo no nugo hinkhe kha khaio family rok twi gurukna bagwi no park rok swnamjak khana hinwi but tabukni dino hinkhe chini boyfriend girlfriend rok se huijak huijagwi achuk achugwi malai laimani nugo park o besi abagwi cherai rokno twi gurukna bo belai no problem wngo. Jolio ta abtwi hai nukha hinkhe ang belai no thamchikao. Tangwi hinkhe guys, chini borok rok nugwi no swrwngo kaham hamya. Hinkhe poribesh kaham hinkhe borok bo kaham no wngo, besir bhag no ta hamya hinkhe hamya no wngo. Kaham phano se hamya rok wngwi thang ta hinkhe abagwi juichajakya park rogo imo hai boyfriend girlfriend rok achugwi nai hai. Bisri bai bai achugwi rok tongmani juichajakya ta ang hinkhe. Guys, hinkhe tabukni din rokno nukha khe belai no uanao kirio, je ani bwsano ang kaham sikha, kaham lama twlangwi da mano hinwi. Hinkhe abagwi no ang bwsani logi logi tongjago, jama mani bono hasi khusi rinani try khaio, logi logi twi gurugo. Guys, park o hinkhe, park bisingo hinkhe belai no tongthothok, plus gan bo music bo lagwi tongjak, hinkhe ang khe copyright mana kiriwi nai video rok kisa kisa khe khaijak sio. Guys, o park o khe mota moti family rok phaibaio, hinkhe ayang saka rok khe chwng thangliya, hamya rok tonglai se hinwi nai. Ayang saka rogo bo naimano kwrwi. Khe chwng khe tola o no tonglaikha. Cherai rok hinkhe mohai park rogo haikha hinkhe belai no rosajago, tongthokjago. Thwngnani jaga mano, hinkhe bara nok rogo achugwi tongman theka, boring wngwi tongman theka, khali mobile mang nai hinwi twi phaikha chini nok gana o no ba 5 minute bo nangya, ticket hinkhe bo 10 taka se hinkhe ba. Bwswk excited naidi cherai rok thwngna bagwi. Guys, nahari hinkhe cherai rok bwswk enjoy khai, park rogo mohai khula jaga rok makha hinkhe. Actually guys, bara rogo tongnani belai no problem, town rogo ta hinkhe nok bisingo mang hinkhe cherai rok thwngnani bo logi maya hinkhe mobile mang, mobile mang nai tongjago hinkhe jaga jaga ang no logi rijago thwngnani hinkhe selo ang bo hinkhe aswk haikhe nok bising rogo tongnani hinkhe tini uansukha kisa ani bwsano gururi naharnai hinwi tini hinkhe Sunday ba hinkhe tini hinkhe ani bwsai bo logi tongo. Oino somoi hinkhe ang simi phano twlangwi thangjago ani bwsano guri rina bagwi. Guri paikha chwng. Tabuk khe nokhorwi tonglaio oroni. Iko ani bwsa khe jera phano thani manwi mungsa mungsa mana bo. Aswk khe manwi ya, aswk khe manwi sano, akri rang nosto khainai cherai. So guys, hinkhe thangwi phailaikha park o, tabuk hinkhe kombol bisingo hapjak. Hinkhe guys, ang tini vlog aswk jora twi narwgo. Video no chajagwi tongkha khe ba like khlai di, comment khlai di, mankhe share khlai di. Hinkhe kwtal hinkhe ani channel no subscribe khlai di, next vlog rok follow khlai di ta. Hinkhe guys, jotono hambai video no bagwi, bye. Hor kaham, hor wngkha ba.